Oggi è la nuova stagione, allora pronti per lo schieramento delle due squadre. Siamo sul 2-0. Siamo C'è ancora un punto per Casalmaggiore. E fuori il tentativo di servizio, 25 a 14. C'è il primo punto per Nuovo punto sul servizio. Secondo punto.